Үтөкүндөн сахасыр информационный бейлей күнүскү таһардын көрөгөт. Берин Елизавета Васильева ытабын маңнай кылгастык сүрүн сонунтан. Фызбүлө хеттере кин коракка Таджикистантын төрүттөгү радикальный ислам үрөгүн таркатар кейине туттулар. Республика өрүнөн 499 тыгынчы тоннату кебиерге соруп турар. Чурапчыга көхөрү кыттыылы актарын улуус кен туттары жондору милетидер салтан саңа сквери туттулар. Саха Сергер Ойур Бахарын Ақсаны бәға хәңгеттен олары бата 15 бахары мұлары ға опсай үсіса оған кейі оған ағыз техник өләлер. Бахар опсай ені 416 ғағы тәңнәр бүліуге ғорнайға нүрбаға қаңаласқа оны жақусқай қораққа 6 бахары төгірінділер. ФСБ-лі әттірі Жакускайға радикальный ислам өрағын тарғатары Таджикистантын түрітті әкейіні тұттылар. Кенне Кальвитса ұлысыға тұрар жияға күннеті жоны мұхарабет, кенне онны көңілі соқ үңер сере керейбет. Маны тәңе бұрыйдан ашы бүтін сүйге республика лоқта оқтырын экстремистке бөліққа ұңыран ұғуен келдерер онына көңілләмәт материалы тұттар әбет. ФСБ-лі әттірі бұ кейіні тұтар кәмдергер өссі сүйірбетчі атын дойду жонын тұттылар. Мантан екі кейінін онны дойду тас әттігір ұтардылар. Кенлер 5 сылы егер Россия келер көңілдері ұлынна. Сілесте салғанар. Манна тағатын әттіға дойду президенті Владимир Путин сол бұрабылатын кәр атын дойдуттан кәләйтшілері күтті үлені күйірдің ген сұрудақтады. Ол күрдік әхілгі әңі дере бұрабыдалыстыва Изджала министерствадың күтті күттіған сол бұрабылатын кәрін баран ұстаравын төләбәдіғ атын ұмық соппардарда анайдырын келдерер базыны аян тағары. Отчатуғар бұ базыны өңе кәтерге манырғы да чәпчеке болу. Маны тәңе оғылыру олырды сылжан сол бір абылатын кәсті қамен ақастабыл күйірі. Әме әхил оғылыру сайыңыл ағырдар кәлджі ордық құттала соқ болу ден етендірәділер. Ол күрдің административны еппетінес қытаатан бері. Сайыңы бұл жақтақ кәме баттаға бүкіндерге қодуғаларға үлі көстер көйір. Республика өрдінен 479 тұғыншы тонны оту кәбіерге сұрып тұрар. Онуға бұлырыңы құлаудыққа қананда от аңы үмметі кейін ұлыстыр үрдік сірдері құрды қатта үрісенгерді әқтірге дағаны үйіні білі мәлтоқ. Олды болар бүкінге 12 тұғыншы 249 тонны от күрелені. Ол егер намнар аммалар етеніне ленскәйдер инеке көңге әлілер. Онтон қаңылыс луғын бөртті сылғы собота өрі сарытыға рокқа кербіте 10 қонны. Қағайыстыма бұл сайын сәтті зевін аттаран қолбан 2-ар тұғыншы тонны күрелі. Білейін бұла 509 ұрылың түрді өт, бұламыдың 52 тонның ұрды өт, дегенін бұланы хайын ұстады ұланы 305 тонны төрек тәқпіт, оның бұланы пақа қапсан еуіт көмдерге. Көмі жылға ұттырам ұтты үшеудік ұтту үлі өт, білеген өші бұлар өтін бөтірім батын арығы керен ұтты ұқтақпыт. Амал ұғын бөтің нәйлеген бір бастың ұла Степановтар 1999 сыллақтын оғыру отағын өндірелер. Білеген қағайыстыманың олыра Симеон Салайыр кенеға бейгі ұстар білоқ бітті езірікті. Степановтар жегерген 1999 сыллақа республика бұд бастық әбірісі және Михаил Ефимович Николаев жағылынан жегерген біргәдетін тәрінен үлелерін сағыла ұттар. Білеген ұлылар са сарасады үйінлерінен бүтін ұлығы қатшылар оны тәңе сайының оғыр отағын әгәлгетін үйінлерелер. Үйінне марков бар, свекла бар. Олыңыз ұпсай ұлттаға. Оны егерттің арас. Бұ мантан бұ сир бар, көстерінен онына онны ме бар. Оны өрісіңор бар. Онтан бұ трактор қаябыты қолыр көмпіде. Оны сүйін сен бір бұл үргәбіппет, олақан сүйін атақ туғын трактор. Онтан бұ бұлағына арыс қылаппыт, құртыс қабыт. Туға олығын лақаттар бұ. Оныға бұсызлар ұстада үлелек болу кейініндіңі асқолы қолырын сайынғы кәміне көмек алан үлеледелілер әбет. Уже бәйіз поколение қолыр үлелек жалар. Менікке солым қолыры ол поколениялар үлелебіттір. Антон үхіз, антон бі. Білінті сенім барынна, әді қолырғы. 9 класс, 14-терін 15-тәғы қолыр. Бұ қолыр болыме көп қыраларыттан 400 класс кентіғын жалар. Оны сылайы бір, оны қолыр ибаттар сайыны бұға. Тұтты оғы тағамай бұ үлелі өрінер болы. Бартаты кіннер физически лейлерінен үлелілерді. Жүкускайдағы тұйға әстаудың академиятын өз курсын үші жоған қата Настя Нестерова Степановтарға олоқ қырыр дағаттан ұғыру көләләбет. Әдір күзгі бұ жарыға әдетін таларғар түйі күз бол бұд. Білгі жабыған қандары тұқ бай болады. Түгі ған қалпын қандары семья қады болады қабыд. Например, қатшы үйін қайлапын, ұйымын өпін ақтың көмірігін, онына бір құртылыс қалауын үйінде күрдік. Жамбар. Әдесі антақ тұқ бар бар, әдесі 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 бар, әдесі
Оғылар маннық себеге салғынғы сылжан беремелерін туғалақты қатаралларыттан бәйлері де астыналылар. Күйінін қатчылығалар да, жекергенлерігер де күйінін сиыр оғыротағын бұлыналылар. Қыркел тақпы түлелеуін өлеген маннық ұжа өрне алыпты. Жаңғы ренкамылған мен тұқиындарым құттысқа. Күйіні бұға барыр оқыртысқа. Степановтар қайыстывалырын білеген олара Семен Салаяр. Бұл саңа сағалатчы фермер ғранынылын қыранелеші тұтты бұттар. Оның сайын ұстыда көрін қарайын үйнербет астарын білеген қарайар сірденен күхін ұстыда атылыр қақтанылар. Мен айылға ұқытығын, мен айылға сұрқытығын. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Сыға телевидениеті, Амма. Олырыр төлбә тұпсағай боларын тұғығар Джон Бейдің бағатын білдерен ол қайысқатынан үләне ғытыр программанан таттын әхілегін салалтада өз ғраны ұлан тұрар. Олы бәтір от онына ететей сетімен тарды, маны тәңе ұтық көл кейін ұлы сатығар тұратуары тәлгеті. Бүкіндерге тұратуар плиткаларын ағалан сөйек әтілер. Бұл бәге пөпімі программадан Тие системите кои тоа индиен барат ахта и котине, онда таа ги ехидиме тоа да се уле барија, осе кеме ја шијско дук сумалах тоа твар умолота. Онда ана мола на бејл конкурса кога таа мат мумби мени алтиус кога дук сумалах тие тулсон умолота. Тоа на миа аукционе тула тора бугун нега тен билен, падрачи билен јатен халат патем. Чурапчыға қоғалы тосқа, рукку қойыққы сылларға оларын аспыт төлбел оқта оқтарын, көхірі күтті лақтарын кен тұттар жонларын өйтетер сылтын саңа сквер тұтылынна. Салғай Талина Семенова сюжетігір. Чурапчын елеген бір олған төлбәдегер қоғалыға үстіңчі керінге кей оларыр. Ұру тұрукаттан бұ төлбел оқта оқтары төмсіз омалығы күйінен елек ғытар бары жағаларығар көқтіяқты күтталар. Нұрокавиллеріні бұ арға басқа үгіз үті өлгей жонуларын аспыта. Олар істерге республика көміз қоласты ағырығыта Екатерина Егорова, тұрықтарыстан сағылан Илдар ханға тие өміт Егор Фанасевич Борисов. Кенелер бүгін оғыз астыра аспыт төлбелергер кәлін ғылжыттан ұрыққыны қойыққыны ақтан санаан астылар. Қоғылығы құлбыры аэропортері бар, олар білім барда үйел болан, ғайбалар болан, кәнен, тәнеен, ұлыс кені қайтарын тұғылыр. Онатын бүгін кенемет ұтылуы керен, ғаз керен, жан сәрге аныңылығы ұтылығыр күйеға ескәуедеттен ұлыс тен бәм астына бұн. Аспыт сылғы муниципалитеттер керділерге рытылығы көрақтымегінен қоғылы тос мүлуен сөз сумалағы ғранылан, онуға бейін әлек жалтаты ғытар сыл бастың төлбеті көрекқа бастыңынан аттынан, оның үбіленен бұ тұпсағай көстілі ақскер кілгіз кемегер тұтылды ұт. Беге тосқа хәтті төлбе бар, хәтті төлбе сүрдәк күске үшіп әйдік үлілен олар олар. Енегеден бұ беге әтергіл түмсілі қақтақ боламыт олантын бұ тұту. Түрген бағайтық, чепчікі бағайтық тұтылынна. Үрдәк жанр бұтын бұлыр оларан ауырыт, ұрыт оларан аспыт, отут түрдің сыланна түрдіғаны оларан аспыт ғылар бұтын бұ арқа бас ұрқыларын беге оны бүтіні ұрытамыт, оны үйеті тәрібіт. Үйрілі әккенге дағдан бұ күн қоғалы төлбелық тоқтыры керай ылғалақ Қыттайбан Аласқамыстан ұғы ғыстылар. Манна шашлы кастағының көріға қаладайдақ сүйрі сақа төрі тойнуларғар Алас ола күн көрі сұйтылынна. Бұ күрдік қоғалылар үлені чөлі ұлағы өрі тұтан түрәбіт нехлектері шешері сайдарғар түхі күз болалар. Онтон Жакускайга социальны қайысқалақ архитектура биегі тұтылынна. Республикатағы кіржағастыр онна дұробеларының қатшақтағы жын интернат жетігер ағыр салылақ аранжырейін ұғылынна. Бірайек әдір социальны архитектордар, тұтайшылар онна волонтердар күстерінен олыққа керді. Бірайек аптыра Метрополитан Лондон университетін ұстуджона Майя Сивцева болыр. Бұ тұту кенек субарктическай климат условиетігір социокультурной көғіләгінден диссертационы үлетін практическай чаға болы. Апрель ایتان هاگلان بوله بود باشه هاگلان می‌ده. آم باستان سپانسر داره بلو، تلیتلی بلو. ونا کوراتی که تره خانه تو تربتن آبیه که خانه تو تربتن بهاری بود بوده. سپانسر تربتن که تره کنکریت نکبستن. خس بیدی بولت تگر شروع بگرتی یا آگان بو ماتریال‌های کلندر بو بلیگن یلاغات هست دی. در چتارگا کلبور بولاره خیا یلاغ استی بید. Онан хақайрин әдәрітшеті бейге башын бұтын ұлан, дәл сүлілен маңық объекттары тұттақтарына ұлысы шөй болу етеден әріл бітін қайы бұт.
Сахасыргер нехилен яңа цифровой телевидениеға көргі көмі болбыт алта бастың волонтердарға дөйді сібәйін цифровой сайдытын министр Константин Носков мақтал сұруқтыры тұттарды. Опсай 600 волонтерілі ләбіті әкенлер ордық сааста ғарынаға приставқы тұрғарған тәнін олардарға сібәмі болбыттыра. Білдерінен ордық кин қоракы сыппары волонтерін ақсаны әлбәғабит. Санаттақа министр Константин Носков Сахасыргер регион икердаларынағы сыппары сайдытын лидердіреден сүбі өмінняққа күтті кәлесі ұлдар. В основном кыргызстандар обращается к нам. А районерга, баралерга, бартер, волонтердар, он там... Это уже бы блин люди битта, он дальше там заявкалар каракалан кирелер, он отрабатывает дюйтс. Ханалы сұлуғыр ұтылыбыт тапта алға байы тұтық серген табыс стені бастығы республикатағы үтчет фестивалі болан аспыта. Тәрәхіңі сүрбе лұстан бастың әдер Джон Лұстан бастыңтан бастыңы бұхар ұртұрғытылары аспыттыра. Фестиваль түмігін әнмеге ханалы сұлуғын үтчета күйілағы үрдік атынылан УАЗ микроавтобус масынан анығыр адаламыда. Күйілақтыр лұз жалтытығыр үрілі бұғыға честі әтілер. Егі далан кәпсәнінен тәрәхі оны мәжелі жән айымнетті қаралы оған Бұлың олық бұтығар бар бұғылары ойуланынтан көрдірді бүйті. Онаттан күтті өп көт үшіғай ауыз, құғағанна ауық. Жүлдір үйбәңін әттен өбіләуіп оланынтан үккізмесен ұлақ бөйті. Кин корак археологической булавнилар кепсиллер ден быстапкана рейдилар. Маны Ярославская аднан оно Джакузской кора түмеллерин экспонаттарын көрек көсеп. Маны Серге 18-19 сует ағы дәңгі көстер артефактары көрекчі бейрі білігер тұрордылар. Ол егер сахасырын исторической жонон тұтта сылжыбыт маллар саллары кирселлер. Быстапка алтынни маңнаге күнігердері үләле. Сарсын саха бриллиантовай циркатегар сулоннар оны тигірдер ден итальянскай шоу сағаланы. Онуға бәлемнені үгене 5 раз дойдуттан кәлбіт артыстар онына әлбәқ экзетичнай күл сүйел ұраты түріктары нөмердері саха сірін олықты оқтыру көрері анан көрдері өқтірі. Тұстағы итальянскай труппа жекулскай ғатыр жақайын оны ақсыз күнгердері ғылжыттыр. Билеттер атыға балылар санаттаққа бұ цирканы 105 сыл аннара түгір Тониден цирковой династия түрікті әбіді. Ол сылдар тұқары сирке ан дойдуны бары кәрер әлбәқ жансерге сөғудің мақталын Бо беге хербебе сырланга юбилей битнен хевестен бартыш байтып табылган сахасырын Аллах тахтыргар маннык улахан программаны көрөргө возможность бар булуптан Аллахын ден үрөбүт. Программа кыттыны лыктыра слоннар улахан эки слоннар 400 тонналахтар бәлләре 6 тигрдер страустар баллар верблюдтар зебралар, оны да атын әлбәқ күрілдір. Интерегіне экзотическай саха сирен олықтықтыры бұл қағындағыны маннық саха ергер көрбетақ күрілдірі бейіға өлчітті жалылар. Соны мұт етінде қанығыз кефірге тұрсын қанығыз.